biglang natunaw so kinaong kong sarong kusido, pidasong kusido. Uda sarong maluto, kanadangog ko so bareta. Naso nagkapera daa na miyembro kan Philippine Coast Guard. Pigsuhulan ka naglayag na barko, na bangka. Nandakol ang nagadan kan bumalintok duman sa may Rizal. Binangunan Rizal ito. Mga tugang, ang pigsuhol da kan Coast Guard, kan piloto, na daing lisensya. So, nagapadalagan kan bangka. Ang sinuhol da sa Coast Guard kada pag-alit ninda, 100 pesos na kantidad kibatag. Biglang na. Nadangog ko na kasama ako kay Pading Mar sa headlines na 5:30. Pinaliman-limanan ko sa gusto ko maging maraysoal daw ko. Kuyugon mo mga tugang na ang pigusol kada paghali. 100 na pesos na kantidad din batag. Mamaya ang kilo kang batag yan sa Legazpi. Ngunyan. Bako garu nagbakal nga na akong batag ka sa nung aldaw sarong kilo gari 180 ito 170 lakatan. Pirang pidaso sang gatos na pesos na batag. Budaan masaklapad, kada dahali, nagwalat ka 50 pesos. Kinalintura sa mga senador. Totoo nga yung pagsabi mong salbatana ka? Dahil man nagtubod si Senador Tulfo, buda sa mga senador na ang pigwalat niya, 100 pesos na kantidad, kibatag. At ayun nga sir, totoo nga po yan, kada biyahe po namin, nag-iwan po ako ng 100 po na, nag-iwan ho ako ng saging, ang kantidad doon niyan, 100. Iba na talaga ngunyan ha. Grabe na talaga ang sitwasyon tango niya na panahon. Adi, ano ba yan? Bata na, imagine nagbiyahe mga tugang subangka, mga tugang, na daing overloaded na, pera kang overloaded. So piloto, ano piloto ang apodgaan? Ano apodgaan nagapadalagan ng bangka? Piloto, ano apodgaan? Kapitan, garo kor kapitan, ano apodgaan? So basta, so magmapadalagan ka? Dahil manggilisin siya magpadalagan kang bangka. May posibilidad managa na nagkatao siya oral daw kay kantidad, kay batag ng kantidad 100 pesos. Ano nakita boy? Ano nakita boy? Sulatundan nga ya 50 sulatundan palan 50 pesos da so kantidad. Diba? Pareho man sa na nga yang benefits kan 50 pesos na iyo pananggad gayon. Sa Legazpi Pier nga yang ngani dati, nyan may akusasyon o. Di man siguro ka sabi kung saan siya nagtatao, igwaman da ang nangyari sa Pier kan Legazpi. Sige daw, paimbestigaran ta daw ini. Paimbestigaran ta daw ini. Imagine kada hali, pag kami nga ho umaalis, sir. Bakit kayo nakaalis ng sa biyahe nyo? Kasi sir, nag-iiwan ho kami ng saging eh. Madami bang saging? Hindi, sir. Ang kantidad ho nasa 100 lang. Suro 50 pesos da. Baka kadakul man na bangka paano duman? Baka dakul man na bangka duman mga tugang pira man ang gad nasapad kibatag ang dakul na bangka. Buda pirang 50 ito. Hello, good morning. Ata basta bigyan tao da ang kantidad 100 pesos na batag. Pero di sa ligas isipinta mo sa lang kilo kalakatan. Susa kuya kaya amigo na nabakal. Gari sobraman sa 2 kilo ito. Sudakulaon man nasapad. Baga sudakula basta aro ka nabakal ko pero kung sabihin migo ang pigya-tao duman sa nagkapera ha bako gabos nagkapera ang miyembro kang Coast Guard duman sa Rizal sa Binangunan. Mga moroles mga sobra sa 2 kilong batag. Kaya makalarga sana. Ngani makalarga? Ano kumigo ang kapitan sa barangay sana. Ata mapasaway ka na naman sa Rawayo. Diba? Pag manong sa dagat, Ay, marami na. barko maglansya. Kapitan, hindi ko mapuntahan. Iyo, kapitan. Kaya man nang linis yung kapitan. May patuminuwal sa barko. Dakul ba ka sugadam? Dali na.
Oh. Pero yan ang Thank you, kapitan. Ay, naiko. Ah, Ang kapitan ganda nagsasalida. iyo na nga niya. Kasi yung mga kagawad. Den Den kagawan. Yung mga the captain of the ship. Salbata ng pangyari sa Mauraro. Grabe Ano ito ba yan? nangyari, no? Ay, naiko. Yung ano find out today, pero nalisin siya kapitan. Yes. Yes. Oo. Okay. Salamat, Migo. Mabuhay ka. Di ba? Ano ba yan? Makonsuelo man ang mga discoveries. Adi. Ay, nako. Paano na yan? Iyo. Sabi kan texter ta, iyo adi. Baka may isopi mananggad. Maski saan nga niya gayod iya na arog kan. Di ba? Maski saan gayod, nang paghali mo, kantidad na saro kang 2 pesos na batag. Awin na. Natuno. Kasabago nga, pig headlines ako ni Padingman, pinasipara ko sa ta. Nganya ko, enjoy lamang kita ngunya na agad. Tato, pagkapamaho ko, bata basag-basag ko kinit. Padangog ko sa detalye. Lalo na, tuminuno kisukusido kong ginaot. Diba? Makinista ang tawag kayan, buy. O makinista daa. O, hello? Hello, good morning, BP. Yes. Eh, ba't para patanan supatan? Gini mo lang suhol. Iyo nga ni, 20 pesos lang daang sapad kan lakatan sa sentro ay sa'yo nagbagalig 20 pesos ang kilo kan lakatan? Pwede, buti ngayon baga sa tuya. Mga 60 yan. Kung araw ko ang kilo kang lakatan, kung sang gatos na kilo na pesos, mga surusubraman talaga sang kilo, sarong kilo, di ba? Dakol man na batag. Gari man sa pigpatanan. Baka pigpatanaan. Baka man sa suhol. O, kung hindi nga, naniwala sa mga senador, o tik mo nga ya, baka man imposible nga nagtawag ang sarong kilong bataan ni isang gatos pesos na batag. Ang justification, BP, mahaputabi ako. Oo. Ang non-justification mo kan suhol, kwarta, material, o ano? O in kind or cash o pwedeng serbisyo, di ba? Pwede yan serbisyo. makonsiderar. Talagang suhol man ang gad. Latoson tayo sa lahat. Sarawayon ka na. Pagka hindi ko malo kan suhol, puro sa kwarta. Oh, pwede ba kang tawan ka ki? Justify ko sa imo. Pigpadaragang prutas. Ngunyan, aram ko na suhol dito. Kaya ay libang atawan ta ka ki Jim's Coffee, gusto mo pigso ngaya, tapos may tuyo ako sa imo. Ayan, in exchange of anything, di ba? Kung sabihin ka Ngayon, yan. sa Kuya BP, promote mo lang si James Coffee. Gusto mo sa kupatanahan. Bakit ito suhol? Okay na. Kaya na tunay. Tunay talaga yan. Salamaton. Salamat. Sige, bye-bye. Sa sibid-sibid, ang apod timonero. Sa train, ang apod makinista. O, kanya-kanya pala na apod dyan. Di ba? O, anyway. Mga to, ganyan sa namin yun kaso atensyon ta kaya ito. Uy, kasubago. Hindi akong kumusta ngunyan. Grabe ang traffic dyan sa may UST. Ha? Grabe sa traffic sa may UST ngunyan na Aldauta. Pagluwas ko ngunyan sa DCGB, nagdiyan ako sa sentro, nagpaparos-paros ako, naghahanap ako ki mapamahawan lamang na buro barato sana. Nakabot ako dyan sa may Rizal, nugad sa may Tinago. Sabi kan sunasabat kong babayi, Mr. Maceda, nagmapigbakal ako duman sa sentro. Nganya ko, garo nga si Henry M. ka, nganya ko iyo po, sabi sa kuya, grabe nga sir ang traffic sa may UST. Paano man nganya ko na magka-traffic dyan na? Di pa man kaya alas 7, alas 8, anaga. Sabi, ay dahi nga niya po, supalaog nga niya po sa UST, alabaunon nga niya kasubago na mga mag-alas 7. Buda aso mga alas 7 na. Hello? Hello, BP. Good morning. Confirmed iyan, uni nasa traffic ako sa may Mariners. Kaya daw ako. Uni nga na Mapal yung mapa sentrong Ligaspi. iyo. Saan ka pare? Gusto sabi, iyan pa rin 4 lanes na iyan. Okupado? So, patigdi sa Paligaspi, okupado.
Yaon kami palang digdi sa may Mariners. Iyo. Ano ang fast lane tabi migo na? Kuan medyo may naghiro. Ang fast lane, pag nasabal yung UST, patabako, yung makaskat. Oo, oo. Pero so ining both lanes na ngaya sabat sa may UST, kuan mo yan, slow ang moving. Sa hiling ko, duman sa may tangod kang gate kang UST, Iyo pare. traffic man sa patabako. Iyo buda nagkataon pa baga na alas 8 na o so palaog paluwa sa Regional Center. Bako man. Sa hiling ko, kaya duman lang talaga palaog sa may UST. Sa UST ano? Ano daw kung may nagta-traffic diyan? Ano? Ay, dahil ko pa naaabot. Araw ka nang gibon mo migo. Bumaba ka dyan sa auto mo, hilingan mo doon sa inutan kung may nagka-traffic o dai. Sige, thank you. Ingat. Nangilog sa amigo ta. Sabi ni Madam Bemberango, alam ko na ha, sabi ni Madam Bem, grabe pa until now ang traffic. Ano ang nangyari dyan? Suhol nga ya, anything given and expecting a favor in return. Yan. Pero kung nagregalo ka man sa naday ka mangki, gaya inaasahan, gari nga ya, tamay igabagaki, nainot sa serbisyo, nagtao ka, ang ito, gusto mo siyang pasalamatan, di ba? Ba nga ya, naghagad kang tabang, di ba? Natapos nga ya natapos nga ya tiraw sa imong serbisyo, naugmahon ka sa serbisyo sa imo, pinadarahan mo siya ngayang isnakan, di ba? Pinadarahan mo siya kung ano manahali si mo, ito po, di ba? Token ito, nin pasasalamat. Yan. Pero kung may expected ka, nagtao ka, habang arog ka yan, medyo difficile, di ba? Yan, okay. Thank you, Tabi Bossing, ng texter ta. First day of class sa UST, iyo po, Attorney Belarmino, taga Subanggi, may mga neighbors ko duman, nadadangog ko na nagharanda na ta. So mga senior, mga high school, senior high school sa UST, first day of classes ngunyan. Nya kadaklan baga po ka nag-eskwela dyan sa UST, di auto. Di ba? Di auto. Ako talaga sa iling ko, apat bagang linya yan. Kung hali kang Tabaco, hali kang Santo Domingo, duwang linya na okupado mo, magkakaigbang pagkabuhol-buhol talaga sa main gate, di ba? Diyan sa main gate. Plus siguro, puro ang palaog-palawas sa UST compound. Kasabay siguro diyan agwaring 8 o'clock na, baka nasa opisina nagabos ngunyan, diyan sa regional office, igwakip. Sa bagay, kung hali kang Legazpi, pa-right turn ka, gari mas madali-dali. Nya kung hali kang Santo Domingo area, mawala ka, digdi po sa may regional center, nagasarabatan talaga dyan sa may sa may gate na iyan, mga tugang kan UST, no? Kaya di kita kikwan, di ba, na nadadang kukukaan sa pulis na sindada ma-deploy mga tugang mga pulis sa panahon kang klase. Di ba? Di ba, may ma-deploy, ay doon na tukun igwa dyan kina-deploy mga tugang na pulis, ano, para po sa pagmanita. Although, pag may pulis, may traffic, tabi, talagang may delay. May delay. Akseptado man ang kan mga otoridad. Nagwa po ki-delay and flow kan traffic. Kaya lang, ang karahayan man kaan, orderly ang bulos kan trapiko. In order, di ba? In order man, ang bulos kan trapiko. Kaya siguro, nagkaigwang arog ka ini, no, sabi ni Madam Ansi, sea oil sa bugtong, traffic na, hay nang sea oil sa bugtong. Sea oil. Aduman sa may inutang parikan St. Peter's Chapel, di ba? Sa inutan ka ito, kung hali kang taga, sa inutan ka ito, sadyan kaya sa bugtong road na yan, ang tandaong ko, paglampas mo sa Bicol Memorial Park, sawat-sawala, yan, maski sa kita mag-arabutan, maski piyong, tanda ko ang lugar na iyan. Yan tandaong ko dyan. Mailing mo, may mga picture, Attorney Belarmino, mga magayon ng picture ninda. Mga magayon ng picture. Iga pa nga na kung nailing na may premium auto. Sa
Salbata ng pangyari sa Maabaka. Di ba? Oh. Yan, pero yan kayang mga surusi oil na Madam Ansi. Dahil ka man kabisado. Maringanit sa medyo natandaan ko kidiit. Di ba? Sa ibong kanso, susaro dyan na Petron, sarado na sa kanto. Di ba? Nag-ikot kami, sir, sa Pawa. Ay, sa Pawa nag-ikot. Nag-ikot ka sa Pawa, luwas ka duman sa may Pag-asa Rawis. O kung bako, digdi ka maluwas sa may dating harong ni Congressman Carling Imperial. Di ba? O kung bako, digdi ka maluwas sa may Arimbay area. O. Iyo manggilalay, Ma'am Ansi. Di ba? Iyo manggilalay, maagi ka sa UST. O. Sa may San West ngayon ito, ayo, tama mananggad. Di ba? First day of classes po ngayon sa UST. Iyo po, totoo po ini, ha? Sabi ni Attorney Alvin Villarmino, day ko po yan aram. Ayo mananggad. Attorney, ikatawan ka ki benefit of the doubt. Okay? Iyan tabi, diretso mo yan na magtaram. As in, day ko man-question nun, an sa imong kaaraman tungkol dyan. Sisay man ako na mag-question sa imong kaaraman, dahil ka abogado. Na iyan na lugar na anday mo aram. Okay? Naniniwala tabi ako sa imo, amigo. O saka, magayon migo, hamahaman sutulay dyan na mabalyo sa may Chinese cemetery, nganing makadikongest sa traffic dyan sa UST, dawa garosinda pwedeng likod mag-agi. Iyo, may pigpaplano dyan na matutulayan ini, matraverse ang balda po sa likod kang UST. Pwedeng duman ang luwas, pwedeng duman ang laog. Tama ka po sa imong observation. Diba? Hello? Hello. Morning. Good morning po. Yes, sir. Oo. Ang suggestion lang dyan po sa UST baga, pagparalaog ko ng mga auto na malaog pa dyan sa campus, tapos maluwas. So aling Ligaspe, maggilid na sa nasinda dyan sa, tapos magmaliw na sa ng mga aki. So aling tabako di papundo sinda, UST ng gad. Oho, an malaog, so aki na sana. Aki na sana, tayong nakapag-traffic dyan. Siyempre, so aling Ligaspe, malaog. Pinila ito bata sa ritmo sa nang kinampo dyan sa lokang UST. Iyo. Para dayan, iyo man talagang nakapatraffic dyan. Iyo nga ni. Puna ka ito, so plano dyan na mabugtaki overpass. Ano nangyari daw? Iyo, pero pangit man gayon ang overpass dyan. Iyo, tama, pusti ka sa tahaw, lalong delikado. Di ba? Oh, sige Migot, well noted po sa imong suggestion. Okay, ano pa rin, Mar? Ano nangyari kan dry run? Dahil naman sa dry run epektibo. Para mas sa dry run baga, pinundo bagay parang aldaw sana. Manda itong karahayi. Aday, dahil pang conclusion ki pinaltas, so tinampo duman baga sa may, ano nga itong eskwela pa rin? Mariners, pinakongkreto, Jimenez Street. pinahiwas-hiwas baga ito, pinahiwas-hiwas. Kundi ano daw ang pagkikibo dyan ni Kagawad? Ay, taga ito, pag nag-dry run dyan, ito so naging findings na so tinampo naman, piot. Iyo, dahil pa ito na widening ta, niya ako pasukudal ka ni LTO. Pero tukot pa ka sa LTO na i-widening? Iyo. Basta may iraha yung garong building duman. Iyo mananggad, tas puso kudal, pwedeng haliw, kaya lang, masalida ka. Iyo mananggad, ito sa mga problema duman, makakatuwang ko ta ito, balikan ta daw yan na dry run na yan. Baka pwedeng adalan ni Kagawad Albarizo, busing. Baka pwedeng adalan ni Kagawad Albarizo, punan ta daw, adi, si Kagawad Albarizo, ano, di ba, di pwedeng arog sa nakita kayo ni Permi, di ba? Dahil pwedeng pirmi arog kayo niyang paita, mga tugang na every time, mareklamo kita, di ba? Bata, dyan baga, siyempre expected mo na gari, mahalik ka nga sa opisina mo, asarang mo mga 7:30, tama opisina ka sa regional center. Tapos bigla kang matatraffic dyan, makalaog ka, alas 8:15, late ka sa trabaho mo. Hello? Hello, good morning sir. Morning. Na-obserbahan ko dyan na nakaka-traffic.
taga-suap, nag-agi ako dyan. Kakulon kaya ang mga pulis na darakulahon ng ID. Nagtitraining sa mga pulis, yun nakaka-traffic dyan. Yun yung obserbahan ko. Iyo, sige sir, nakuha ko tabi ang punto mo. Nagtitraining na mag-traffic. Asuro sa raliga sila, kaya larong nag-traffic. Iyo, nakuha ko tabi sir ang punto mo. Oo. Salamat. Okay po, salamat. Sagabaga. Okay na? O di, siguro i-refer tayo ini sa, ano iyan, sa mga otoridad. Adi, tangani gayod na, ini, dapat ini, masolusyonan ini, araw ka. Buda, ngunyan masagurin sa sa agama, continuous ang klase. Oh, di ba? Kung paano yan ma-resolve na problemang iyan. Ang syudad baga, nag-asinso, nagdadakol mga tugang ang traffic digdi, ang may auto. O yan, ilingunin doa. Ako medyo, nagangalas lang ako, gari malumanay ang, sorry po sa term. Bako kita proactive pag-abot sa traffic management sa syudad. Dapat po aktibo ang komitiba sa transportasyon. Diba? Taga ito nanggad, tabi, bako man ikumpara, pero kaito, ako naasan dyan sa Legazpi City Hall. Mga reporter, mga boss mi kaito, si Ninong Ariel, si Boss Art Osia. Yan pig-reportan mi kaito. Panahon ni Mela Roses kaito, si Governor Rosal, ino ang kagawa Committee on Traffic, Committee on Public Utilities. Iadalan niya talaga yan. Minadyan talaga sa tinampo siya. Iadalan niya kung ano maray na bulos kan traffic sa lugar. Iradalan niya talaga. Siya mismo ang nag-iiling kang flow. Kaya natuod sa dry run. Kaya baga maski kan dyan sa may regional center nag-dry run ka ito. Tapos ako nga jobless ngun yan. Sinugo ni Mayora G. Rosal na iyon iling duman ka sa rabay sara. So iba? So dry run. Di ba? Dyan sa lugar na yan. Kaya lang, pinondo, tagaro na iling na sa sitwasyon na ito nga isa problema duman sa may mariners, napipiot. Ngunyan po, mga tugang, dakulong kita sa Legazpi, ang dapat ng adalan ang traffic flow. Number 1, uyan na palibot po sa SM. Diba? Uyan na palibot sa Bicol Memorial Park. Yan na kantong iyan sa may krusada, ining paluwas baga sa ano nga ning park iyan? Kalayaan Park, Baryada. Ini mga tugang na palibot kan ano pa ini? Ining sa may Ayala Malls, di ba? Dapat i-revisit na ang mga existing ordinance regarding po sa mga one-way traffic. And dapat gayud pakusugon ta ang pagbugtak ki mga traffic signs. Ilingon nindo. May nagtik sa kuya kan sa nung aldaw sa SM mga tugang binawal bagas ang pag-park mo bagas sa loob kang SM may bayad na may 20 pesos, di ba? Medyo mananggad nakakahaloy-haloy sa paglaog mo sa SM matukuha ka kan su ticket 20 pesos. Sa palibot kang SM may mga bihikulong na clamp. Ta siguro nagpark gayo duman, clinamp. Sabagay no parking man talaga diyan. Di ba? Pero kasapon pag-agi ko, urago na so nakapark sa gilid kaya na tinampo sa palibot kang SM. Taga-anawan ni bagayon, baka nag-isip na na maglaog duman. Tako, nakaduwa ka ng balik sa SM, 40 na, nakatulo ka ng balik, pira nang babaya, 60 pesos, di ba? Diba, kitang maginimutin, patakaran ninda. Patakaran man ang sa buong Pilipinas, sa ibang parte kang, sa Manila, mahal nga ni duman sa Manila di ba? Gali, ang kulang kita sa ngaya, kulang kita ki mga traffic signs. Iyan na palibot kang SM, dapat adala na ang tabuhol-buhol ang traffic dyan. Sa sentro kang Legazpi, sa may Ayala. Taga ko nga ni, ang pagkasabot ko, ini po na sa may kanto kang People's Marketing Jing, iyan na sa may SSS. Ang pagkasabot ko, pag halik ka digdi sa Rizal Street, halik kang DCGB, di ka pwede mag-left turn dyan. One way yan halik duman sa SSS.
Yan ang dating ordinance sa kayan eh. Diba? One way yan. Siguro, ang Committee on Public Utilities gayon, with due respect sa tuyang amigo, Kagawad Al, adala na iyan kimaray kung paano yan, di ba? Kung paano yan. Buda, ining mga clamp na yun, i-clamp talaga pag nakapark ka dyan sa bako kang tamang parkingan. Di ba? I-clamp talaga kung bako ka sa tamang parkingan. Tanganin na madisiplina kita. Buda kita man ng mga motorista, pag dahiling tang no parking, di po kita magpark. Diba? No parking, no loading, no unloading. Di kita magpark, buda di kita magload o unload. Kung ano, nakasurat sa, nakasurat dyan sa dyan sa traffic signs. Diba? Kita kaya, mapagalon kita. Pag nad-timingan kita, mareklamo. Oh. Dapat na ba ko masyadong consistent mga tugang ang traffic implementation? Di ba? Hello? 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 Yes po. Migo? Opo. Yes. Yeah. Ano po? Morning, Migo. Oh, ay, si Andy? Andy? Po, opo. Hello, Migo? Yeah. Okay. Ano may paglilingkod, Migo? Tamang-tama nagapod ka. Ano lamang ito? Nadamog ko tabi baga So, napagagayon po kang topic mo niyan, Primero po baga, idol, mabukas nang sa to yung mga eskwela, Iyon ang gan. Lalo na, Migo, sa 29 baga, mabukas sa public school, sa ibang privado, may eskwelahan na ngunyan. Opo, kasi po, mo baga, nakalamat sa mga dyan. So, ang tatabi dyan baga, dapat po magsunod-sinda duman sa, may mga guard po na taga-SM na a-advise po ka nagpapapark dyan para dahil naman po sinda dahil naman sinda mabigla. Ang iba po, ang katikang guard, abo man magsunod, ngayon si Seika. Kaya po yan ang nangyari. Kaya pagkalikod ni Gulfi. Habo magsunod sa Migo? Habo magsunod sa ano? Sa guard po, kang SM. Kaya minsan, siyempre, di pabayaan. Kaya kung bako kami po busy, at siya naman, paubos na naman. Kaya sana naman magbasol sinda kung Migo, Andy, ano na kung pagtakanta naman ki dakulang karato lang no parking Buda, ano ito? Ano po ka ito? Clamp, ano kung may kuwangkaan? Clamp area po kaan? Mga towing zone po. Yan. Towing zone or clamp. Pero warning na pwede kang i-clamp, di ba? Opo. Aram mo talaga bawal talaga ang parking dyan sa lugar naan. Opo, bawal sa talaga mga barrier dyan. na ni Mindang. Narali ito sa mga orange barrier. Sa plastic po, baga. Iyo. Ta siguro kasi ba naghinugag ta baga para laog duman mapar kung ano. Pero mas maray talaga na maski dyan, makuan talaga religiously ma-implementar ta dapat nagibon sa Opo, lugar. kasabang ni man ng public safety, dapat po tama, religiously yaon man ng public safety para kahirap man po kang nagamulta na nagbibigla man ka na. Iyo nga ni. Pero mas mali ko kung kitang mga ugaring. Sa engineering yan ugaring eh. Ang iyan baga ng mga traffic signs, engineering yan eh. Agtad po iyan, nagkaturumba na, nagsasarabit ang kandarakulang dahil man po ninda pigiiling. Dahil man tinda uningan po baga sa may Legazpi City High School. Kung dahil pa kami sabi kong iparadaan naman dyan so iyo, mga customer. bawal man baga dyan, di ba? Bawal man ang parking yan eh. Opo, iyan pong alabaan na yan. Oo. Kailan kulang kikarato lang pare. Siguro dapat makuha-workout iyan kan engineering. Dapat may, although maski nga may karatula dyan, very clear ang no parking. Hindi mangyari ka na. Yung sa tangod ninda. Kaya baga, Tagal. ko. Kaya kadikisip. Iyo. O sige, Migo, pahit sana. Salamaton na maray sa pag-apod. Salamaton. Salamat, ate. Thank you. Alright, bye. Andy Marbella, mga tugang kang Task Force Kalinisan at Kaayusan. Hello, good morning. Noel. Po. May tarang po tako kay Brad Andy. Oo. Nagdangog man ito pare. Nagdangog siya. Nagdangog siya dahil. Nagdangog. Hindi ba sa may Gaisano, kasi rin naman sa may release. Dahil na dyan na oras sa yung traffic dito. Kaya kung if ever, sana makasipayin nila Brad Andy. Magpo na aga, sagod hapon. So, ali mo rin sa may Water District. Iyo. Grabe dyan dito.
Iyo, buda, aram mo migo, yan ang pagkasabi ko na dapat gawin, adala na kimaray ang traffic flow dyan sa palibot kaan. Iyan bagang halikang LCWD, intersection digdi sa may Riles, di ba? Sa Ropa BP, dapat po tayo yung Pacific Mall, duwa baga dyan ang luwasan. Di sa may kanto kang gasolinahan. Oo. Kaya na nito pagpaluwason dyan. Analin ko nga rin dyan pare, kung tumugot ko ta, pag ako nag-aagi dyan, pag ay ka ngaya, hali ka ngayang Riles, ade, Yes, baka sir. piling tumugot so Pacific mo, gaysano, Gusto ka na. right turn pare gabos, right turn, Actually, matugot yan. tapos right turn gabos, digdi ang luwas sa may kanto kan traffic light. Kaya, kung hali ka man, di ka masabat, di ba? Di ka masabat eh. Ang sabat mo, digdi sa may traffic light, sa may Correct. Grace Homes. Kung hali ka man na Imperial, yan, diretso talaga yan. Di ba? Iyo, tapos mawala ka doon sa Kung traffic ikaw man, light. kung malaog ka sa Pacific Mall, kung mapagaysano ka, ang right turn mo, dumang ka man sa may right turn, sa may gas station, ngani ba kung masyadong sarapangan? Aran yung kaya bagadig sa may gate kang Pacific Mall, di ba? Correct. Actually, mga BP, ginay mo na ni Bob Luel before. Iyo. Parang duman mo. Iyo na. Tapos kadaklan dyan, sa mga alternator, hindi ko pala sa Pacific Mall. Iyo gayon na adalan ang mga traffic flow ka ang parita. Kuha na talaga, dakulang kitang auto. Patandara ko lao na. Ata na nga ni. Ako nga ni, mabakal ko ta akong auto na duwa. Sarong marang, sarong bato. Nyan, saradit sana. Kita dua. Hindi ko mga BP, pwede man yan suratan sa Pacific Mall. Iyo baga, adalan kan, at ayan na, palibot kang Gaisano, palibot kang SM, adalan na iyan, di ba? Uni pa BP, alikarong bottleneck dyan sa may SM, ini pa ang bagong tinampo going to Washington. Oo. Yaong pa dyan ang bottleneck. Yan. Pero pa yan. Dahil nagpaparanggaan man ang mga kwenta, dahil mo madarang po, madiretso, mawala o matuo. Iyo baga. Anyway, pigapudan ko si Kagawad, dahil may linggan sa missed call ko, hindi ko ano. Pigapudan ko, nag-ring ka sa bago. Lupang ba sa traffic light BP dati, grabe mo rin duman ng congestion. Sa nawara sa traffic light, maray na. Yeah. Okay. Okay, thank you, sir. Sige, Migo. Thank you so much. Alright. Jing, time check muna tayo, Jing. Ilag muna ako si sponsor. Bago kapudan si Angie. Ang mga baretang sa indong na, dangog atod sa indokan mga minasunod. Ang mga baretang ini, hatod sa indo kan mga minasunod. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. GSM Blue, choose GSM Blue Mojito, now in cool litro. Silka Green Papaya Soap, dahil ang tunay na sign ng pagpaputi, kita in as early as 7 days. Ako si James Fuentes. Ako po si Jigjig Sabadiston. Dito na tayo sa Max Magaling at Max Pinahusay. Bimeg Integra Wormex. Isang tableta lang, bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. Bimig Integra Worm X Max. Kayang patayin ng roundworms, tapeworms, at external parasites. Gamit ang team Bimig Integra Power Max. Kakampi mo sa panalo. Must be prescribed by a veterinarian. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X. Fenbendazole plus praziquantel plus ivermectin is the generic name of Worm X Max. Subukan na ang mga bagong pamurga na gamit ng Team Bimeg Power Max Idols. Bimeg Integra Worm X. Isang tableta, bilis tanggal ang bulate. At Bimeg Integra Worm X Max na 3-in-1 dewormer. Now available. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot nung namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan na uulan. Sign yan na may bisitang darating.
At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Kulitro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Kulitro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical. Expert eye care, state-of-the-art facilities. Bea Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical. Expert eye care, state-of-the-art facilities. Bea Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Kidilets, Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke like bike, jog, jump, rope. I'm so kumain ng sapat, dapat balance side. Pinggang Pinoy, malami. There you have it. Isa sa 7 healthy habits. Sundin. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo. Sa ulado ang pitong ito. 7 healthy habits, go na go. Move more. Eat right. Be clean. Live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke. Lessen alcohol. Say no to drugs. Care for yourself, care for others. Practice safe sex. Do no harm. Put safety first. Do it na yan. Sa healthy Pilipinas. Sarong pagiramdom, hale sa DOH Bicol CHD. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
ang bagong lasang pinili ng regular beer drinkers, Paraiso Beer Big Honey. Bagong Paraiso Big Honey, citrusy, aromatic at refreshing. Ang tunay na nakakabighaning lasa ng beer. In a blind taste test certified by Octa Research, ang Paraiso Big Honey ay mas nagustuhan ng 6 out of 10 beer drinkers in NCR compared sa ibang beer na may 5% alcohol. Tikman ng mapatunayan, a taste of Paraiso. Drink responsibly. Tikman ang Paraiso Beer. Only 110 pesos SRP for 1 liter. Drink responsibly. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up pa ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. This is ang Surf Bar New Look na! Pula, puti, ha! Power pula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power pula, surf yan, power puti. Baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na! May Active Clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! Sa anuman na okasyon, masiraman karaon. Pag may lechon na manamit, asin maragsip. Yes! Totoo yan! Kaya ang kaipuhan para sa salo-salo na daing malilingawan, yang matlechon ang partner dyan. Sinda pwedeng bisitahon sa Sentro Kan Ginubatan o sa saindang branch sa Benny Imperial Street, harani sa UST Hospital. Pwede apudan sa cellphone number 0977-169-8084 or 0935-076-7472. Pag lechon na masiram, yang matyan! An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kaiba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang, aramontan mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. May kinaraman sa Permanenteng Evacuation Center sa Barangay Majadero. Madali na daw makumpleto. Ans Galero sa report. Kaiba po si Punong Barangay Arthur Marco. Ans, good morning, Ans. Yes, good morning, BP. Good morning sa mga parantabay. Yung kitilig sa Barangay Holcan, Panyadero, Legazpi City, nakakaibahan pa si Cap Arthur Marco sa madali na matapos uning pagpakonstruhir na permanent evacuation center sa indang barangay. Actually, nagpaabot to sindanin request sa gobyerno lokal ng Legazpi na kumbaga kongretuhon ang dalan pala og dyan sa nasang beto ng lugar. And iba pa nindang concerns, may kinaraman marigi sa nagpapadagos na Mayor's Cup sa basketball. Cup, maray na aga sa ibong na linya po si VP Henry Maceda. Kap Arthur, maray na aga po. Ay, maray na aga tabi, Sir Henry. Yes, long time no see, Kap. Kumusta ka na po? Pero man, okay tabi, Sir Henry. Opo. Kap, kumusta na po ang status ka na permanent evacuation dyan sa barangay mo? Halos baka October, i-turnover na tabi ini sa lokal na gobyerno kan Barangay 6 Panyadero. Okay. Ano po yan? Anong purpose ka na ano yan? Ano siya mga pwedeng mag-evacuar dyan in kaso kung ano may kaigwa kaya ano man na klaseng kalamidad? Primero, siyempre, sa mga taga-Banyadero, as in, ining mga adjacent barangays, pwede po sinadigdi mag-dagos natin, Sir Henry. Opo. Nadakula man po ini na evacuation center, halip po ini sa DPWH regional office. Iyo po. Pero po, Kap, ang estimated number of evacuees na pwedeng maka-estar dyan? Baka po kaya digdian mga 2,000. Ay, dakul. Dakula po ini. Dakula, ano? So meaning po, design po siya bilang evacuation center? Opo, evacuation center po ini. Opo. Ano mga facilities po na yaon dyan? Kompleto po siya. Igwa siya po kay mga rooms para sa mga evacuees. Igwa po siya kay basketball court. Kompleto po siya. May mga CR, may
Gabos po nakaipuhan para sa... So bago po yan i-turnover sa Endom, gaya nga may tubig nga yan, may kuryente, di ba? Opo, Facilities. Opo. Papakagan mo yung po ini. Iyo, may ko po kagari kwan, itong pantry. Kompleto po ang facility niya. Ayo. So meaning po, pag nag-evacuate dyan, ang tao, gano'n pwedeng mamuhay although may medyo inconvenience, pero pwede kang mamuhay gari yung kasarong mo, kompleto pwede kang magluto, pwede kang magluto, di ba? Maglaba, May- whatever. Toilet, Opo, may di ba? may balaybayan. Nakul po ang mga CR digdi. Iyo, may conjugal room tabi dyan, Kap? Pinasiguro tabi ito na inot. Conjugal room. Kompleto po yan. May mga Very good. conjugal room, Oo. may ano yan. Opo. So ano pa po ang mga kinakaipuhan na na kwan dyan, kahipuhan para makumpleto na po yan? Halos, kung nga next month, po yan ang nakauron tadig di sa mga, ano yan, mga in charge na, ano yan, mga niyakap next month, bigidali mi na ngayon Ako ngayon matapos na ngayon Iya Kaya po. so ginibo ko, haloy na yan na pinag-request ko sa City Engineering Office na ibuhan ki program of works para Opo. itong access road from Barangay 6 pasiring tabi dyan sa evacuation center. Pero ngunyan tabi dahil medyo nabipisilan sinda kan alang kawon paano ni Sir Henry baga Opo. Iyo. taas sini. Kinunyan ko na lang pinag-sumitir ko gila yun sa muyang resolution na pinag-request mi na i-concreting anhali sa Pinarik View Park pasiring dyan sa evacuation center down to Asintoy Street digdi sa Barangay 6. Pero for the meantime, ongoing po ining sa muyang construction of pathway. Yeah. Tangan habang pigpuproseso mitabi itong request sa lokal na gobyerno kan Ciudad din Legazpi, matapos mi naman ini na pagtapos kan construction kan evacuation center, tapos naman ini pathway na pigigibo mi. Iguan na kaming access stairway. Ayun. Opo. Pwede makalaugan auto pero yan ang sa mga tao. Pwede. Pwede tabi, opo. Yeah, opo. Kung dekap ki kalamidad, sana abo tama magang permi igwa. Ano po ang purpose kang kuana yan, kang edipisyong yan? Kuyan po. Pwede siyang para multipurpose? Ano, sir? Pwede siyang multipurpose ngaya? Recreation, di ba? Multipurpose po siya. Ayun. Opo. Ang pandalig di, mga sports development program, fundraising, pwede po. Opo. Kuwan nga, halimbawa nga, ikaw kita ki fundraising para sa samuyang inorganize na Empowered Women Association ng Barangay Banyadero na may kuwan nga, Eat All You Can. Ikaw kita ki mga artista nga kung ano yan dyan. Ma-fundraising nga so organization, so sales niya ninda. Pwede. 600 ang ticket. So, ticket seller, 300 sa inda para duman sa gasto sa activity. So, magayon po ining opportunity para makaigwa ning pag kakukuhaan ayun. i-pundo kan mga organisasyon mitabi ning Opo. So sabi mo tabi ka, proyekto yan kan DPWH, Regional Office? Opo, naman mi po pig-request din tabangan kami ki Engineer Glenn Casulya. Aloy na po ini bago nag-eleksyon na kwan mi ni. So kuya makasir ka na pandemic. Iyo. During height kan pandemic. Pero arog ka yan. So kaipuhan ka ito anong facility na arog ka ini. Opo, very good. Okay. Na-award ini sa Muya. Kuya pa 2021. Kaya lang ako sa mga requirements na punan pa sana. Pero po inabot ka ang Kap? Mga kuyan po garo ini, mga 34M. Nakula man ano? Nakula. Nakula man po. Nakula man. Yeah, opo. Kap, good luck tabi ha, and congratulations po in advance sa imo. Mabuhay kamo Kapitan Arthur. Thank you very much tabi sir. Opo, welcome po. All right, Ange.
So ito MVP si Kapitan na Arthur Marco na Barangay Banyanera, Legazpi City, manungod dyan sa tigabangan na kumbaga completion kaining permanenteng evacuation center digdi sa Indang Barangaya. Kay Bansi Boy, Anskelero, PCTV. Sa report, hali dyan sa luwa. Oras natin, 8:39, mga tugang sa DCGV. Ang oras hatod sa Indokang GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in cool litro. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Silka Green Papaya Soap. Dahil ang tunay na sign ng pagpaputi, kita in as early as 7 days. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon, urutruhon, grabe. First time enot nung namit, igwatulo sipa, masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Ang Juvenile Justice System and Welfare Act sarong lakdang para mailigtas ang mga aki sa paghibunin krimen asin mata wanen justisya ang biktima siring man maging ligtas ang sa tuyang komunidad. Sakop kay ni ang mga aki na hababaan edad sa 18 anyos na pigaapod na child at risk. Ini ang mga aki na vulnerable asin nasa peligro nin pagkomiter nin kasalan dahil sa personal o pangpamilyang rason o dahil sa social circumstances tinda. Mga nagsuhay sa lokal na ordinansa asin nakagibunin mga saradit sa ng pagkakasala o misdemeanors kung sain ang lay naglatag na ning proseso para sa saindang intervention. Sakop man kan lay na ini ang children in conflict with the law o mga aki na piga-akusaran, naakusaran o napatunayan na nagkasala sa laykan Pilipinas. Sa linog kan Juvenile Justice System and Welfare Act, ang mga 15 anyos asin mga aki na sobra 15 anyos pero hababa sa 18 anyos na daing discernment exempted sa criminal liability. Ang mga aki na exempted sa criminal liability na pwedeng i-prosecute asin ikonkon sa karsel pero daing mantulo sinda
pinabubuhian o pipabayaan. Ipapairaro man giraray sinda sa child-sensitive process para madeterminaran kung paano sinda magiging responsable o maging responsable kan sa indang ginibo. Inipigigibo sa paagi kan manlain-lain na aktibidad asin metodo na angay sa indang edad asin sirkumstansya kay bahanan assistance asin rehabilitation programs para sa mga aki asin sa indang pamilya. Maski sinda ligtas sa criminal liability, alagad bako man sinda libredo sa civil liability. Protehirantaan sa tuyang mga aki, iligtasin da sa peligro na makakomiter ng krimen. Aramunan mga paagi asin metodo kan Juvenile Justice System and Welfare Act sa pinakaharaning opisina kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee Secretariat, 3rd floor, Pag-ibig Fund Building, Legazpi City. Magapod o mag-text sa 0950-061-8901. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. An hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. 8:45 oras, mga tugang sa Pilipinas. Wala tayong time check? Wala na, okay na? Ay, mati ba? Patalansin taga ko. Talansin mo pala na ako. Jimmy, nasalita mga tugang sa dagdag na report. Mora Road, Tarabangan, Caravan, tabi nasa... Siyempre, nasa Maoraro. Nasa Maoraro. Nasa Maoraro. Tabi, kay ba si Congressman Jill Bungalon? Kami, Jim, good morning. Hello, BP Maraynaga. Maraynaga sa mga parantabay. Yung kita mo niyan digdi sa covered court sa barangay Mauraro sa Banuan ka na ginubatan dahil ang dinaradigdikan na Ako Bicol, AKB na Tarabangan Caravan sa pakipag sabayan sa serbisyo Caravan kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Chino Garcia. Kung matatandaan tabi BP, na-interview niya to si Mayor Chino Garcia kan na nakaagingal daw. Ngunyan, supposed to be dakol na ang mga nakalinyad ang mga aktibidades digdi sa Banuan kan ginubatan. Taparani na so kapiestahan asin so festival kan ginubatan o garing day na una pigporsige ang mga aktibidades may relasyon sa kapistahan Agosto 14 and Agosto 15 dahil ang igwapakitanin pinagkakasiributan ining so abnormalidad ka na bulkang mayon and igwapakita ki mga evacuate sagod sa mga oras na ni na yaon digdi sa barangay Mauraro ali sa barangay Maninila, Tandarura and barangay Mulad Bukad Grande sa Sitio Basiao. And sa ngunyan tabi BP, siring sa pinaglalauman ang Tarabangan Caravan and Serbisyo Caravan pinag-o-preserve digdi sa covered court para sa mga evacuees, medical, dental and optical mission with free haircut, free massage and local recruitment activity para sa mga naghahanap ki trabaho. And sa mga oras na niyan natong adigdi iyo si Congressman Hill Bungalo, natural si Mayor Chino Garcia yaon digdi and the rest Congressman Joey Salceda, Congressman Saldi ko supposed to be yaon digdi ko di very busy sa indang relasyon sa trabaho sa Congress nasa budget deliberation garo sa indang ngunyan kaya si Congressman Hill Bungalon nato nga digdi tabi BP masyado man na pinapaabotan ni pagpapasalamat kan lokal na gobyerno sa pamamayo ni Mayor Chino Garcia Congressman na AKB dahilan sa nakisumaro o kaya sa joint effort na ini na magkaigwan ng Tarabangan Caravan and Serbisyo Caravan digdi sa barangay Mauraro. Nagkaigwa lang ki pagkapinjentian na aktibidad o programa ta BBP ta nagkaigwa ki brown out digdi sa lugar na ini and sigun kay Congressman Hill Bungalon na sa pagmadali nga ni siya digdi dahil ta habol siya katrabaho pa duman sa Kongreso and sa ngunyan danguguntaan mensahe ka na Congressman. With that,
medyo masama po sa image ng ating pong legislatura na meron po tayong kasamahan na terorista and without any action on the part of the House Committee on Ethics. So, kumbaga, suportado nila whatever the decision. And in fact, hindi to voting, lahat naman po sila boboto para po i-suspend Congressman Arnett. So, Congressman Arnett Davis ang topic ngunyan. Okay, so yan, BP mga tugang, si Congressman Hill Bungalon. Nakipaguro-uro na nga nadigdi kaya sa mga taga, sa pag-iriba niya to sa media, BP. Yun na nga niya, nagalat kan signal o kaya kan pagbalik kan supply kan kuryente digdi sa lugar. And masunod na, siya mataram sa programa. Okay. Yan, BP, sa ito yung mga dagdag na informasyon, alidigdi sa banuan kan ginubatan sa Barangay Moraro, Jimmy Nasalita, DCGP nyo. Salamat Jimmy sa report. O nasusog na kung ano ang saro sa mga nakakontriberha, posibleng iyo ini ha, bako mapigis. Yan sa problema ta dyan. Balikan ta sa problema ta sa Rawis. Basahon ta sa mga reactions kan sa tuyang mga paradangog. Sabi kan sarong texter ta, kabangang oras hali sa tulay pa UST, under construction kaya po, so tinampo sa loob kang UST, campus sa may entrance, kaya sa entrada may gubot kan traffic. Dapat gayod, mabuksan so gate, question man sa iyo baga. Araw kayo ni, iyo manangga, nahiling ko yan, ang main gate kan UST, dapat baga dyan, pag malaog ka dyan, matuo ka. Diba? Matuo ka dyan eh. Ngunyan, di ka pwede magtuot, taso tinampo duman sa right side, pigo-construct, di pa natatapos. Kaya paglaog mo sa UST, duman sa main gate, puro yang pawala. Ang problema na, supaluwas man, di pa sen maagi. Di ba? Nagkakasarabatan duman, tasadit ang, ano yan, sadit po dyan ang gate. Siguro yan sa pwedeng pakarayon sa aga, giraray. Takon din mapakaray, sige yan, ta. May point ining texter ta, ining listener ta, paglag mo man agad sa UST, right turn yan. Yeah? Dito pwede ka pwede mag-right, taksutin ang pupig na trabaho. Ngayon, paglaog mo sa UST, ma-left ka, di ka sabat mo na sunagralaog man, di ba? Duman sa salit na tinampo. Nagkakabuhol-buhol talaga, hindi po sa main gate. Saro yan ang posible mga tugang. Kaya kayo dapat iyan, mga tugang adalan. Alright? O, mga reactions pa. Ilingon ta sa mga reactions, mga tugang kan mga listeners tango niya na pagkaaga. Good morning po. Sa barangay, tungkol po sa pamamalakad ng tupad, paulit-ulit ang kanilang kinukuha, pinapasok kasi halimbawa ngaya isang pamilya ang nakiusap kay sekretary, ipasok mo ngaya ako, magtawo na sa akong 500, automatic pasok ka na sa tupad. Ganyan ang pamamalakad dito sa barangay, ng kapitan. Dito, oo. Yan lang po ang gusto kong maputo. Araw kayo ng gibuon po nindo. Sabi ni Direktor Campita, Candole, pag may mga arog databi kayo ng concern, dumumang ka mo sa dole. Na-interview mi baga kang ino, pinaabot mo yung arog kayo ng concern, dumumantabi ka mo sa dole, tabi ta, action ninda ang siring na problema. Iyo po, yan. Iyan na issue na iyan, ako ay nasaluyo na iyan, dahil ninda ito. Sabi kang inot, sadit na tinampo kaya pinadakula, ano nangyari? Iyo man giraray ang maray. Kaya mag-implement ang USTK School Service System, nganing bawasan ng auto dyan. Isipon mo, sarong estudyante ang pasahero. Kung may school service inda, 10 students kaya sa sarong school service, 90% reduction sa traffic. Pwede, di ba? Kaya nga ni saro duman sa listener ta, ano databi ang posibleng solusyon sa traffic? Ang sarong solusyon na nailing ngaya, para ngayon maresolveran iyan, dapat mag-ego carpooling. Carpool, di ba? Carpool. Nga ni sararuan sa 10 kami estudyante sarong auto. Di, bawas na kikuan, di ba? Di ba? Bawas na numbers of vehicle na malaog sa campus. Sa ginubata, naglaog na no entry or pa-helmet dagit pa. Dapat no entry, ang ibutang bawal pumasok para maintindihan. Alright, sige po. Henry, dain na pig-clamp suduman sa maisim ta, kinulang na supang clamp. Okay. Migo, sa pawa baga, sumay dakulang ribolto ni Nuestro Señor Salvacion, gari baga, yan rotunda, igwa dyan na madiretso sa Pag-asa Rawis. Pag diretso mo yan, dahil tapos putol ang pagtumbok, arong nakan mga taga-Pag-asa yan. Kuta, pwede yan maging access sa likod kang UST, ngani dain na magpaara-aragi, sa Rawis main gate, kung baga backdoor sinda malaog pasyaran mo yan kayo ha. Alright, sige po. Tigil po ang dry run dahil maulan kaya wet ang kalsada. Reaction ka sa bago.
bata ang mga jeep gigibong terminal. Okay, nasa harap ng UST kakalat kay pasahero. Yung man dapat ay diyang kinagahalat kay pasahero sa lugar. Pero itong text na regarding po duman sa regarding duman sa construction sa laog, sarong contribution ito naturalo na iyan na SOP sa highway sa highway. Ngani naglayog ang kwarta nakapilipit nagupulot ang okay yan sa Labatan. Iyo kay ito baga may mga istorya kayan tungkol sa Sorohulan, mga tugang sa mga tinampo. Nasa linya po si Jos Babino. Ramon tadawan mga dagdag na report hali po diyan sa luwas. Baratang mainit sa Anapot. Good morning Joshua. 6 minutes bago mag-alas 9. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Pinagalat-halat ko ta si Atty. Judy Bilangel kan NTC Bicol. O garing may pinagkasikaso ni VP na pasiring na dito sa opisina. Baka dahil siya makaabot sa imong programa sa Anapot. Sundo alas 9. Baka iusog na lang dito sa masunod na program sigun si Atty. Ayan. Okay. Alright, No problem. VP, yan, Tristan to. Ikon mo na muna kayo. Record mo na muna. Down marekaan. Schedule mo, saga. O kuhaan mo sa number ni attorney, tapo dantang earlier habang nagpapasiring siya sa kunsain. Kung pwede, di ba? Mamabaga ni attorney, teacher mo, kaya gari, madaling ma-develop sa indong friendship. Di ba? Yan. Okay? Wala ka na. Importante itong hapot kan mga listeners, ha? Okay? Sabi ni Kuya Nes, dakulang problema talaga ang sa may US sa traffic. Paano man kung sa BIO, DWC, at iba pang school, tapos hali ka sa First District, dawa, daipig ayos ang gate dyan, problema talaga ang traffic. Correct. Yan. Tama-tabi, Kuya Nes, talagang may problema mananggat. Kaya ito pa, ha? Ever since, ha? Alright, sige, Joshua, go. Yes, VP, sa mga dagdag pang sitwasyon sa palibot, tama ka dyan, problema ang traffic. Particular din sa porsyon kan barangay Rawis, Legazpi City, katubangan kan UST and UST Legazpi and kaining regional center site. Maalas niya din na BP, alagad sa presenting sitwasyon, halaba pa ang pila kan traffic. Arog kaning oras na ni? Nanibago man yan ako, dati-dati, pag alas 8, hupaan mga auto. Iyo, anong kausa talaga dyan sa nailing mo? Ura na bipiso mga dati ba kaya medyo napipiyot andalan kaso aling ligasting malawag sa eskwelahan. Siyempre maputol kan bulos kan traffic kung tamalawag sa balyong ligna. Yan kulang naman dito sa naglawag sa eskwelahan. Ang medyo harahalaba pa talaga. So nagbabiyahe ng from Tabaco to Legazpi. And medyo gubot ang bulos kan traffic. May nagmamanis kan traffic dyan na pulis? Yaon sa mga members kan na pulis mo da PSO BP alagad talagang sa sitwasyon, sisibot-siboton. Sasabi kayo ng sarong listener 6:50 AM po, yaon kami approaching Tulay na po from Legazpi, going to Rawis, UST Main Campus. Traffic po talaga, tabak to school na. Si Aki ko, nag-drop me na lang, naglaog muna kami sa Regional Center na gate, nag-agi na sana paduman sa may pedestrian lane, si Aki me. Wala pa pulis, nag-traffic ka ito. Kaso bagong 6:50, warang pulis. Nanailing. Ngunyan iguan, ha? Ay, kumiti, may pulis na, buda may pulis. So, grabe ang medyo traffic man yan, nagiging sa laog bakan na barangay Buknot buda sundo sa Bugtong. Kasi bago nagmumotor ako, nagpuon sa traffic, duman sa may parting kurbada sa may aling-alingan sa barangay Bugtong. Sundo duman sa may intersection na sa barangay Buknot. Pagluwas ko naman dito sa Buknot, traffic naman, so pasiring Legazpi, hali sa Tulay, sundo duman sa may ironoton takang Mariners. Kaya medyo siguro nanibaguan, ako nagburokasan so klase, nagka-kirikigin, so nagkatirang mga motorista, tagabi dito ang volume kan na traffic ko sa presenting ini, maalas na din na alagad talaga nailing mo na traffic pa dito sa barangay Rawis. Okay, sige, sa aga, mag-appointment ka kay Kagawad Albarizo. Sa Committee on Public Utilities, budaon nga si Kuya Nes bilang sa tatao sa traffic na dati siyang chief of police, may suggestion da siya pag nakauron ta si Kagawad Alvarez sa aga alas 9 na ugaring kauron ta si Sir Kuya Nes Belga kung ano iba pang suggestion tadakulon talagang mga suggestion kan mga listeners ta maki-appointment kay Kagawad Alvarez so baka makauron ta sa aga, ha? Okay? Yes, okay. Alright, sige. BT, mga dagdag na sitwasyon, alidigdi sa barangay Rawis, Legazpi City. Just of Bino, DCGB.
Kuya Nes, saga na lang tabi, baka makauran din si Kagawad Albarizo. Pwede ta kang i-triangulate sa iya. Kan sa imo tabing Swiss chon, ano? Actually, dakol nga ni mga Swiss chon talaga, baka makauran ta, ha? Maki-appointment kita sa Committee on Public Utility sa Sangguniang Panlunsod. Angie! Ans Galero. Bako nasa mobile si Ans, ano? Ano ngunyan? Miyerkules. Ans! I-appoint mo doon tabi ako, Ans, kay Kagawad Albarizo. Baka pwede tang makauron. Ha? Earlier, mga alas 8 sa aga, maski 7:30. Tangani na maipaabot ay mga suwestyon. So talaga dapat kayo magkaigwa na final na plano sa traffic situation sa Legazpi. Dapat maplanuhan na yan. Ha? Kaigwa ki mga 5-year plan para po sa traffic sa sitwasyon kan sa tuyang sila. Alright, salamat kan sa inyong pagantabay. Mga tugang, ini po ang lalaking hindi inuumaga. Henry Maceda po. Depong personalan, kita po naghapot lang. Thank you. Goodbye. Let your love flow. God is good all the time. Mabuhay. Ang hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Realize true